Aquò èra lo mes d'octòbre, la michagada. E per s'amitjar, s'amitjar, c'est le patois de Saint-Michel. Quò's pas lo 30 de setembre o sai pas quora. Qu'i aviá los bachòts dins lo vilatge, qu'i aviá que nos reünissiá, nos reünir, e metiam las vachas als pasturars, que saguèsson pas luènh los uns dels autres, e anaviam raubar las trufas. Dins la trufièira del vesin o la trufièira la pus pròchi. Anaviam derrabar quauquas plantas de trufas, las amassaviam, e puèi anaviam far un fiòc amb d'escalòsses. E quand i aviá pas que la brasa, i fasiam cuèire las trufas aquí dedins, las cataviam amb la brasa. E quò èra la michagada. Michagada. Ah, o coneissiás pas, aquò? Ah, si, quò èra una tradicion, aquò. Ah, los bachòts, quand gardaviam las vachas, que i aviá pas de devesas, adonc, qu'i aviá... Ah, oui. Quò èra gaireben la fin de... La fin, quò èra la fin de Sent Michèl, o sai pas quò. Ah, quò èra la fin que disiam, belèu deman farà macham o rossirat, belèu, qu'i aviá faire avant que... E quò èra pas que per los bachòts? Pas que per? Los bachòts. Ah, pas que, oh, oui, pas que los bachòts, non? Ah, oui. Los bachòts que nos reünissiam aquel jorn, lo jorn de la michagada, oui. Nautres siam pas que tres a Rossiàs, mès i a de vilatges qu'èran nombroses, los bachòts. E papè que anessiam derrabar sas trufas. Èra pas content. Aviá pas l'aire la michagada, que passèt en... Oh, familha. Sas qu'adonc un quilò de trufas aquò comptava. Ai, ai, ai. Oh, la michagada, oui.